Ok, más lejos, más lejos. Un poquito más. Un poquito más. Ok. Una, dos y tres. Yo soy nacido y criado en Arecibo, Puerto Rico. Mi esposa también. Los dos somos nacidos y criados en Puerto Rico. Nosotros tenemos dos niñas que emocionan nuestra vida todos los días. Así que nuestra vida es llena de regocijo, es llena de satisfacción, de retos, pero sentimos mucha satisfacción al enfrentar los retos, al descubrir nuevas cosas. Nos gusta mucho, disfrutamos de la vida. Nos fuimos a Estados Unidos, estuvimos dos años allá, nos gustó mucho. Mi esposo tenía un trabajo allá, allá, teníamos una casa que nos gustaba mucho, pero sentimos que debemos regresar. Pensamos, si Dios quiere que regresemos, pues Él nos va a ayudar o vamos a ver qué pasa. Y así fue porque en nueve días se vendió nuestra casa. Pues es, regresamos a Puerto Rico. Todavía no he, he conseguido un empleo. Hay algo bien bueno de, de este tiempo sin trabajo: y es que me ha dado mucho, mucho tiempo para disfrutar de las niñas todo el tiempo, llevarlas en la mañana, ayudarlas en la noche, bañarlas, y estar en la casa temprano cuando ellas llegan a hacer tareas con ellas y eso es eso es divertido para mí. A veces me canso, pero es, es divertido, es muy bueno. Yo trato de hacer muchas cosas yo mismo acá en la casa. No soy muy bueno con algunas de ellas, pero trato de de hacer algunas cosas yo mismo. Y a veces mi esposa no confía mucho cuando yo tengo que hacer las cosas. Y cuando lo logro, como ¡wow! ¡Lo hice! ¡Yo lo hice! Y después hace... Siempre ha sido muy importante hacer las cosas nosotros mismos y dar resultados. Pues a veces es bien retante y es un poco difícil tener una, una familia cuando recordamos el sentimiento que provocó que tomáramos la decisión de venir, se siente un gran gozo y una seguridad, aún cuando no puedo ver exactamente los propósitos de Dios o el propósito final de nuestro tiempo aquí en Puerto Rico. Yo sé, sabemos que va a estar bien y que hicimos lo correcto para estar en nuestro país con nuestra familia aquí. Sabemos que así como actuemos nosotros, actuarán nuestros hijos. Y, y estamos muy conscientes de eso, por eso nos esforzamos por tratar de actuar honradamente y, y tratar de ser lo más justos posible con la vida, aunque la vida a veces no es muy justa. Soy esposa y mamá de dos niñas preciosas. Yo soy padre y amo mucho a mi familia. Ella ama la música. Y él es muy trabajador. Somos boricuas. De pura cepa. Mi nombre es Alex. Y yo soy Nuria. Y somos mormones.